Me whakatū uepū wai ā-motu, koirā tētahi o ngā tohutohu i roto i te pūrongo motuhake a te Rōpū Arotake i te Wai o Aotearoa. He mea whakaputa mai taua pūrongo i te rangi nei, ā, he ai ki te rōpū me whai māngai ā-iwi te uepū nei, otirā me tauawhi hoki taua uepū i te mātauranga Māori e pā ana ki te wai. He ai ki a Dean Stebbing, māngai mō Tūwharetoa, Ko tētahi o ngā mahi nui hei mahi e tū ai he uepū wai ā-motu, he whakapakari ake i te whanaungatanga i waenganui i ngā kaunihera ā-rohe me ngā iwi mana whenua. Hei tāna he kawenata whaimana te Tiriti o Waitangi i waenganui i ngā iwi me te Karauna, engari kāre tonu te nuinga o ngā kaunihera ā-rohe i te aro ki ngā māharahara me ngā wawata o ngā iwi. Hei tā te Minita i ngā Take Taiao a Nick Smith, ko tōna matainaina kia whakamanatia te kaupapa here a te kāwanatanga e pā ana ki te wai i tēnei tau tonu nei.